Slökkviliðsmaður. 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 Lím. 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 Sova. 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 Nú. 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 Höggva. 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 Skáldsaga. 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 Stigi. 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 Hata. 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 Syngja. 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 Bros. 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 Slökkviliðsmaður. Slökkviliðsmaður. Lím. Lím. Sofa. Sofa. Nú. Nú. Höggva. Höggva. Skáldsaga. Skáldsaga. Stigi. Stigi. Hata. Hata. Syngja. Syngja. Bros. Bros. Móðir. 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 Þurrt. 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 Armur. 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 Verksmiðju. Verksmiðju. Verksmiðju.
Verksmiðju. Nemandi. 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 Badminton. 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 Penta. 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 Líkami. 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 Reykur. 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 Svaraðu. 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 Móðir. Móðir. Þurrt. Þurrt. Armur. Armur. Verksmiðju. Verksmiðju. Nemandi. Nemandi. Badminton. Badminton. Penta. Penta. Líkami. Líkami. Reykur. Reykur. Svaraðu. Svaraðu. Halda. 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 Fein. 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 Kanina. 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 Hús. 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 Tvo. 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 Höfðingja. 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 Gegn. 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 Svínakjöt. Svínakjöt.
Svínakjöt. Svínakjöt. Fjarverandi. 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 Yfirmaður. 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 Halda. Halda. Fein. Fein. Kanína. Kanína. Húð. Húð. Þvo. Þvo. Höfðingja. Höfðingja. Svínakjöt. Svínakjöt. Fjarverandi. Fjarverandi. Yfirmaður. Yfirmaður. Sonur. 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 Kenna. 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 Sitja. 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 Sykur. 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 Ert. Slæmt. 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 Starf. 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 Leon. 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 Lögreglumaður. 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 Skæri. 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 Sonur. Sonur. Kenna. Kenna. Sitja.
Setja. Sykur. Sykur. Ert. Ert. Slæmt. Slæmt. Starf. Starf. Ljón. Ljón. Lögreglumaður. Lögreglumaður. Skæri. Skæri. Stöðva. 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 Dýragarðinum. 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 Tvöl. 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 Rannsók. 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 Takk. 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 Hár. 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 Ganga. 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 Etja. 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 Brut. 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 Aftur. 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 Stöðva. Stöðva. Dýragarðinum. Dýragarðinum. Tvöl. Tvöl. Rannsók. Rannsók. Takk. Takk. Hár. Hár. Ganga. Ganga. Etja. Etja. Brút. Brút. Aftur. Aftur.
Fátækur. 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 Horfa á. Horfa á. Horfa á. Horfa á. Mjög. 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 Neðst. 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 Ótti. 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 Umferð. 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 Bein. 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 Manna. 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 Pennaveski. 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 Hringur. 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 Fátækur. Fátækur. Horfa á. Horfa á. Mjög. Mjög. Neðst. Neðst. Ótti. Ótti. Umferð. Umferð. Bein. Bein. Manna. Manna. Pennaveski. Pennaveski. Hringur. Hringur. Vilt. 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 Binda. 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 Teikna. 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 Lágt. Lágt. Lágt.
Látt. Selja. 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 Mjólk. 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 Velja. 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 Gafall. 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 Olboa. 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 Nef. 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 Vilt. Vilt. Binda. Binda. Teikna. Teikna. Látt. Látt. Selja. Selja. Mjólk. Mjólk. Velja. Velja. Gafall. Gafall. Olboa. Olboa. Nef. Nef. Tannlæknir. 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 Fiskur. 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 Skrifa. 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 Svangur. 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 Íþrótt. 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 Pils. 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 Fader. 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 Standa. Standa.
Standa. Standa. Frábært. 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 Ferskt. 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 Tannlæknir. Tannlæknir. Fiskur. Fiskur. Skrifa. Skrifa. Svangur. Svangur. Íþrótt. Íþrótt. Pils. Pils. Faðir. Faðir. Standa. Standa. Frábært. Frábært. Ferskt. Ferskt. Snákur. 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 Viltur. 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 Öxl. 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 Draumur. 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 Í kring. Í kring. Í kring. Í kring. Veður. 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 Skór. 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 Brjósti. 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 Hlaupa. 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 Snákur. Snákur. Viltur. Viltur. Öxl.
Öxl. Draumur. Draumur. Íkring. Íkring. Högg. Högg. Veður. Veður. Skór. Skór. Brjósti. Brjósti. Hlaupa. Hlaupa. Litur. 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 Dyrnar. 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 Erfitt. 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 Eftir. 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 Gera. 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 Krít. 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 Kennari. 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 Læra. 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 Finna. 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 Ljúga. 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 Litur. Litur. Dyrnar. Dyrnar. Erfitt. Erfitt. Eftir. Eftir. Gera. Gera. Krít. Krít. Kennari. Kennari. Læra. Læra. Finna. Finna. Ljúga. Ljúga.
Storaðir. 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 Drykkur. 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 Örlög. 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 Hreint. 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 Fylgja. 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 Njóta. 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 Gult. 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 Gleði. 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 Á. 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 Grænmeti. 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 Storaðir. Storaðir. Drykkur. Drykkur. Örlög. Örlög. Hreint. Hreint. Fylgja. Fylgja. Njóta. Njóta. Gult. Gult. Gleði. Gleði. Á. Á. Grænmeti. Grænmeti. Kjúklingur. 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 Lána. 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 Sprengju. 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 Áætlun. Áætlun. Áætlun.
Áætlun. Niður. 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 Fótbolta. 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 Bæði. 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 Rétt. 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 Pipar. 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 Kaldur. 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 Kjúklingur. Kjúklingur. Lána. Lána. Sprengju. Sprengju. Áætlun. Áætlun. Niður. Niður. Fótbolta. Fótbolta. Bæði. Bæði. Rétt. Rétt. Pipar. Pipar. Kaldur. Kaldur. Elskan. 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 Jakka. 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 Skýjað. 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 Rakvél. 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 Fíl. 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 Nautakjöt. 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 Dýrst. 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 Með. Með.
Með. Með. Skál. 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 Ömmu. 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 Elskan. Elskan. Jakka. Jakka. Skýjað. Skýjað. Rakvél. Rakvél. Fíl. Fíl. Nautakjöt. Nautakjöt. Dýrst. Dýrst. Með. Með. Skál. Skál. Ömmu. Ömmu. Fótur. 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 Heimsækja. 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 Kaupa. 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 Nammi. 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 Säga. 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 Fattlig. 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 Skjaldbaka. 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 Eldhús. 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 Áhyggjur. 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 Snúa. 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 Fótur. Fótur. Heimsækja. Heimsækja. Kaupa.
Kaupa. Nammi. Nammi. Segja. Segja. Falleg. Falleg. Skjaldbaka. Skjaldbaka. Eldhús. Eldhús. Áhyggjur. Áhyggjur. Snúa. Snúa. Stutt. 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 Hjúkrunarfræðingur. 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 Drepa. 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 Reiðhjól. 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 Grípa. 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 Þumalfingur. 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 Tilstaðar. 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 Leyndarmál. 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 Reyna. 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 Sulta. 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 Stutt. Stutt. Hjúkrunarfræðingur. Hjúkrunarfræðingur. Drepa. Drepa. Reiðhjól. Reiðhjól. Grípa. Grípa. Þumalfingur. Þumalfingur. Tilstaðar. Tilstaðar. Leyndarmál. Leyndarmál. Reyna. Reyna. Sulta. Sulta.
Vatn. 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 Hrísgrjón. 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 Ódýr. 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 Hætt. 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 Minnisbók. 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 Mark. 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 Klukka. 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 Taka. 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 Yfir. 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 Stolt. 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 Vatn. Vatn. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Ódýr. Ódýr. Hætt. Hætt. Minnisbók. Minnisbók. Mark. Mark. Klukka. Klukka. Taka. Taka. Yfir. Yfir. Stolt. Stolt. Kartöflu. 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 Bursta. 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 Áður. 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 Ást. Ást. Ást.
Ást. Út. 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 Hlátur. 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 Glíantur. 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 Par. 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 Epli. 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 Andlit. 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 Kartöflu. Kartöflu. Bursta. Bursta. Áður. Áður. Ást. Ást. Út. Út. Hlátur. Hlátur. Glíantur. Glíantur. Par. Par. Epli. Epli. Andlit. Andlit. Sætur. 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 Stígvél. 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 Dapur. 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 Dýr. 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 Veiði. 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 Ungfrú. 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 Kalt. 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 Sokkar. Sokkar.
Sokkar. Sokkar. Þyrstur. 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 Bítu. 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 Sætur. Sætur. Stígvél. Stígvél. Dapur. Dapur. Dýr. Dýr. Veiði. Veiði. Ungfrú. Ungfrú. Kalt. Kalt. Sokkar. Sokkar. Þyrstur. Þyrstur. Bítu. Bítu. Veikur. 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 Skref. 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 Sína. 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 Háls. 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 Koma. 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 Diskur. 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 Hádegismatur. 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 Svín. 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 Sterkur. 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 Próf. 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 Veikur. Veikur. Skref. Skref. Sína.
Sína. Háls. Háls. Koma. Koma. Diskur. Diskur. Hádegismatur. Hádegismatur. Svín. Svín. Sterkur. Sterkur. Próf. Próf. Stórt. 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 Flytja. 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 I. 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 Taska. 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 Höfrungur. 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 Póstur. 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 Afsökun. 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 Strokleður. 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 Lifandi. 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 Bitur. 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 Stórt. Stórt. Flytja. Flytja. Í. Í. Taska. Taska. Höfrungur. Höfrungur. Póstur. Póstur. Afsökun. Afsökun. Strokleður. Strokleður. Lifandi. Lifandi. Bitur. Bitur.
Maga. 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 Ljótt. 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 Refur. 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 Von. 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 Hundur. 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 Telja. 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 Kvíld. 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 Para. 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 Skrifborð. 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 Munni. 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 Maga. Maga. Ljótt. Ljótt. Refur. Refur. Von. Von. Hundur. Hundur. Telja. Telja. Kvíld. Kvíld. Bara. Bara. Skrifborð. Skrifborð. Munni. Munni. Samloka. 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 Brjóta. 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 Örn. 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 Glóm. Glóm. Glóm.
Glóm. Fljótur. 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 Föt. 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 Klæðast. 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 Turn. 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 Stór. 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 Blæs. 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 Samloka. Samloka. Brjóta. Brjóta. Örn. Örn. Glóm. Glóm. Fljótur. Fljótur. Föt. Föt. Klæðast. Klæðast. Turn. Turn. Stór. Stór. Blæs. Blæs. Brjálaður. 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 Illa. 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 Era. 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 Fluga. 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 Giftast. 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 Eins og. Eins og. Eins og. Eins og. Fjölskylda. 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 Hæð. Hæð.
Hæð. Hæð. Reyðufé. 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 Hafa. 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 Brjálaður. Brjálaður. Illa. Illa. Era. Era. Fluga. Fluga. Giftast. Giftast. Eins og. Eins og. Fjölskylda. Fjölskylda. Hæð. Hæð. Reyðufé. Reyðufé. Hafa. Hafa. Gamall. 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 Saman. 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 Athuga. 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 Fullur. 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 Froskur. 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 Grænn. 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 Fingur. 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 Pólu. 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 Auðvelt. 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 Læknir. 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 Gamall. Gamall. Saman. Saman. Athuga.
Athuga. Fullur. Fullur. Froskur. Froskur. Grænn. Grænn. Fingur. Fingur. Pólu. Pólu. Auðvelt. Auðvelt. Læknir. Læknir. Frænka. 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 Leika. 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 Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Íþróttir. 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 Bók. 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 Máltíð. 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 Brú. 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 Skilaboð. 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 Keyra. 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 Lexia. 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 Frænka. Frænka. Leika. Leika. Aftur á bak. Aftur á bak. Íþróttir. Íþróttir. Bók. Bók. Máltíð. Máltíð. Brú. Brú. Skilaboð. Skilaboð. Keyra. Keyra. Lexia. Lexia.
Hestur. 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 Vinnur. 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 Sapna. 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 Fara. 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 Reiður. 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 Stjóri. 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 Tönn. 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 Strand. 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 Hoppa. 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 Kennslustofunni. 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 Hestur. Hestur. Vinnur. Vinnur. Safna. Safna. Fara. Fara. Reiður. Reiður. Stjóri. Stjóri. Tönn. Tönn. Strönd. Strönd. Hoppa. Hoppa. Kennslustofunni. Kennslustofunni. Mikið. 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 Þunnt. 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 Möir. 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 Draga. Draga. Draga.
Draga. Garður. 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 Borga. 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 Matur. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Fá. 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 Hníf. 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 Mikið. Mikið. Þunnt. Þunnt. Maur. Maur. Draga. Draga. Garður. Garður. Borga. Borga. Matur. Matur. Á bak við. Á bak við. Fá. Fá. Hníf. Hníf. Blása. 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 Líta út. Líta út. Líta út. Líta út. Segðu. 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 Hrópa. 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 Fyrirgefðu. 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 Þykkt. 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 Flugdreka. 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 Lítið. Lítið.
Lítið. Lítið. Læsa. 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 Sjóða. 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 Blása. Blása. Líta út. Líta út. Segðu. Segðu. Hrópa. Hrópa. Fyrirgefðu. Fyrirgefðu. Þykkt. Þykkt. Flugdreka. Flugdreka. Lítið. Lítið. Læsa. Læsa. Sjóða. Sjóða. Hugsa. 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 Þörf. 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 Hreinsa. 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 Mynd. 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 Sigur. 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 Steikja. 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 Fangelsi. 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 Sjá. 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 Tá. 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 Setja. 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 Hugsa. Hugsa. Þörf. Þörf. Hreinsa.
Reynsa. Mynd. Mynd. Sigur. Sigur. Steikja. Steikja. Fangelsi. Fangelsi. Sjá. Sjá. Tá. Tá. Setja. Setja. Mynd. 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 Ferðast. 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 Gott. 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 Ýta. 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 Falla. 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 Minni. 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 Klára. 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 Hattur. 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 Hlusta. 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 Kvöldmatur. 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 Mynd. Mynd. Ferðast. Ferðast. Gott. Gott. Ýta. Ýta. Falla. Falla. Minni. Minni. Klára. Klára. Hattur. Hattur. Hlusta. Hlusta. Kvöldmatur. Kvöldmatur.
Björn. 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 Líkamsræktarstöð. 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 Þans. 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 Spyrja. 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 Kvenkyns. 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 Tala. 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 Grár. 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 Fylla. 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 Skera. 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 Fjólublátt. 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 Björn. Björn. Líkamsræktarstöð. Líkamsræktarstöð. Þans. Þans. Spyrja. Spyrja. Kvenkyns. Kvenkyns. Tala. Tala. Grár. Grár. Fylla. Fylla. Skera. Skera. Fjólublátt. Fjólublátt. Lof. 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 Bera. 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 Vöðva. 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 Gráta. Gráta. Gráta.
Gráta. Gefa. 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 Vaxa. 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 Blár. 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 Senda. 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 Hringja. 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 Hjálp. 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 Lof. Lof. Bera. Bera. Vöðva. Vöðva. Gráta. Gráta. Gefa. Gefa. Vaxa. Vaxa. Blár. Blár. Senda. Senda. Hringja. Hringja. Hjálp. Hjálp. Skipta um. Skipta um. Skipta um. Skipta um. Dóttir. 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 Fiðrildi. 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 Buxur. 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 Skófur. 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 Langt. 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 Elda. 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 Nie. Nie.
Hlé. Hlé. Mús. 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 Stemma. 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 Skifta um. Skifta um. Dóttir. Dóttir. Fiðrildi. Fiðrildi. Buxur. Buxur. Skófur. Skófur. Langt. Langt. Elda. Elda. Hlé. Hlé. Mús. Mús. Stemma. Stemma. Geitur. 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 Auga. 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 Skilja. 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 Bjóða. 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 Breyting. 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 Baka. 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 Deja. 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 Atkvæði. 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 Nota. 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 Önd. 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 Geitur. Geitur. Auga. Auga. Skilja.
Skilja. Bjóða. Bjóða. Breyting. Breyting. Baka. Baka. Deyja. Deyja. Atkvæði. Atkvæði. Nota. Nota. Önd. Önd. Blautur. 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 Mála. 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 Gelta. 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 Frændi. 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 Skirtu. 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 Lesa. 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 Dalur. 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 Blóð. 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 Morgunmat. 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 Hægur. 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 Blautur. Blautur. Mála. Mála. Gelta. Gelta. Frændi. Frændi. Skirtu. Skirtu. Lesa. Lesa. Dalur. Dalur. Blóð. Blóð. Morgunmat. Morgunmat. Hægur. Hægur.
Köttur. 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 Foreldrar. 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 Borða. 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 Ein. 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 Brauð. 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 Plak. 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 Hand. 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 Ungur. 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 Verður. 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 Stól. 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 Köttur. Köttur. Foreldrar. Foreldrar. Borða. Borða. Ein. Ein. Brauð. Brauð. Plak. Plak. Hönd. Hönd. Ungur. Ungur. Verður. Verður. Stól. Stól. Lifa. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Svartur. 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 Teningar. Teningar. Teningar.
Teningar. Veit. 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 Óhreint. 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 Synda. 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 Súr. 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 Kýr. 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 Hratt. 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 Lifa. Lifa. Fara framhjá. Fara framhjá. Svartur. Svartur. Teningar. Teningar. Veit. Veit. Óhreint. Óhreint. Synda. Synda. Súr. Súr. Kýr. Kýr. Hratt. Hratt.